Atu bia ka vun hal dingmi hi Pu Van Kung Ling si Australia phanmi si Australia hin kum 17 mi si. Anih hi 88 tapaih lio in atu hning nga lung tapaih tiang hi ramleng a chuah hnu zongah a cawlcangmi si. Amah sinah tu lio ah biahal kan duhmi cu Pu Van atu ah hin mipi nih an chim lengmang mi cu Federal Army Federal Army an ti lengmang tikah hin hi Federal Army hi atu lio ram sining nih hin a herh bak. Federal Army lawng si loin R2P hmanh ramleng bawmh kan hal hna i cu lio ahcun hi Federal Army hi an tuah kho hnga maw tuah kho hlah, an form kho hnga form kho hlah timi kha a pakhatnak a vun hal kan duh. Cun a pahnihnak ah Federal Army hi awng min sehlaw atu lio i kan Lai ralkap pawl CNA pawl hi tah zeitindah an cawlcangh ning si lai? Chim duhmi cu nihin ni ah vawleicung pumpuluk i Laimi khuasami hna nih minung pakhat ah CNF CNA caah tiah dollar 100 150 cio kan thawhmi hi Federal Army tlamtling sehlaw hihi kan tho ti lai maw? Acozah nih maw lahkhah kan pek piak lai timi kha na hmuh khawh tawk ramthumnak a phanmi chungin ruahnak hiti na hei hmuh khawh tawk kha ruahnak rak kan cheu law kan duh ko. Siseh, bia na ka hal ve i kai lawm taktak. I ram kong atu Kawlram kan ram thil sining hi hitihin cuti bak in khati bak in tiah van chim awk hi a har ngaingai. Aho ca cio poah a har ko lai. Mitcaw saidah an chim bang mitcaw saidah in dah cio kha si ko. Mah takhan a si caah atu ah federal federal tiah zapi nih an chim lengmang mi hi hiti i nihin ni kan ram dirhmun van cuanh tikah cun a si kho lai ti hi ruahnak a tam deuh. Cun a si kho lai timi ruahnak zong hi kan neih hrimhrim a hau. Thil kan tei khawhnak ding ah hin a si kho hrimhrim timi kha ruahnak thinlung he kan doh i kanmah ah fek tein kan zumh hmasa hrimhrim kha a herh ve hrimhrim ca zong ah hin kan dihlak kan thinlung ah hin cu a si kho lai timi zumhnak he cun kar hlang hna usih law ti zong kha ka van duh ngaingai. I keimah pumpak i ka hmuh ning zongah hi dah ti lo ahcun a lam a um ti lo. Kan hmu hrimhrim lai, kan tei hrimhrim ko lai. Amah belte cu tikah hi hnu ni cu zat ah ti bantuk tu cu a chim cu a har ko. Kan Pathian zong nih hi vialte hi bantuk ton ding hi a kan sianh ko. Amah belte zeitik tiang timi kha Bawipa remruat a si te lai i chimchung awk cu a har ngaingai. Cucu a pakhatnak na biahalnak ah khan van chim ka duh. A pahnihnak ah na ka halmi kha atu federal cozah hi van si taktak sehlaw CNA CNF hi zeitindah an um lai timi kong a si maw kha? Si. Mi hi kong tu ahcun a fiang ko. Federal Pi Thawng Suh kan van ser a si ahcun Tayin ta letnak kain vialte hriamtlai bu vialte zong hi CNF lawng si loin Federal Army ah an si dih ko lai. Cucu CNF CNA zong hi cu Federal Army si ding ahcun ready kan si zong a herh i a si zong kan si hrimhrim lai. Amah belte cu kan si khawhnak ding ah hin nihin ni dirhmun nihin ni i kan thazaang ning hin zeidah kan va lawh hngai timi cu ruah awk cu a um ngaingai. Cucaah cun nihin ni ah kan thazaang kan ralkap pawl thazaang ṭhawnternak ding ah hin kei cu zumh zumtu minung ka si le cutin khatin tiah i phetchem caan a si ti lo. Nainganji tama rian zong a si lo. Lumyuyi tama rian lawng zong a si lo. Kan dihlak fasem in tar tiang Chin miphun a simi paohpaoh i kan rian a si dih. Pastor te an rian zong a si i a zultu hna Khrihfabu member kan dihlak kan rian zong a si. Cucaah kum khat ah cu hlan kan kal ning ahcun Chinland Club tiah ti rak si i kum khat ah dollar 150 te thawh fial a si. Cucu hmanh cu a tho tlamtling lo hi kan va tampi. Cu chungah cun nihin ni dirhmun ah hin ahohmanh i mawhchiat caan a si ti lo. Nang na tho e, nang na tho lo e tiah i ti caan si lo. Hmailei ah zeitindah kar kan hlan lai ti i kan dihlak hrimhrim in kan banh phak in kan si khawh chung hmanh si loin kan banh phak hrimhrim in kan ralkap hna thazaang ṭhawnter hi si i rianṭuan paoh nih kan neihmi dihlak bur ko usih. Khrihfabu nih biakinn kan herh cu teh ti zong kha chia ta ko usih law cucu kan miphun zalonnak kan hmuhnak ding le mahte khuakhan lairelnak kan hmuh khawhnak dingah kan neihchiah dihlak Chinmi community siseh Khrihfabu in siseh pumpak in siseh kan neihmi um ek hin tutan ah hin kan ralkap hna caah bur dih usih law cuti kan ralkap hna an tha a ṭhawn si ahcun kan pa le hruaitu hna nih khi ka khin cunglei ah an vai tawn tik tikah an bia hmual a fak ve lai, an bia sullam a nei lai, an bia kha upat an pek piak hna lai caah khan tutan hi cu aho ho ti loin kan neihmi dihlak he kan hmur kan kaa lawng si loin kan neih chiah hrimhrim nih in kan miphun kan ralkap hna dirhṭhoh ding ah khan kan dihlak in sawm kan duh hna i cun federal Pyithawngsuh kan hmuh tikah cun CNA kan ralkap hi cu federal ralkap ah cun pomhlawm an si lai. Cu tikah cun Chinland khalape cutine khatine timi kha a um ti lai lo. Atutan hi a donghnak tutan pui hi kan ralkap hna zong mipi nih cawm le ken kha a donghnak a si ko lai caah khi pin khin cun cozah budget tein khua an sa ve cang lai. Ram chungah ṭha tein kan miphun kan Chin Hill pi kan Chin State pi kha miphun dang kut in him tein chiah le zohkhenh kha an ṭuanvo a si ve cang lai. Cu vialte an pawcawmnak zong cu kan cozah nih cozah thar nih ṭha tein hawi bantuk tein tlukruannak te he a cawm a ken cang hna lai. Cucaah nihin hi kan ca a donghnak a si. Nihin hi kan ralkap hna zong CNF party timi zong tutan kan puai kan tei a si ahcun cu CNF kan party timi zong kan pale nih an chim lengmang bantukin CNF party zong kha a um ti lai lo i cu federal ralkap chung tu ahcun CNA tu kha zungzal in miphun humhimtu miphun vengtu kan ralkap an si cang lai timi kha chim ka van in duh hna. Tampi kai lawm.